Kala harlong isi ke. Harlong isi thomkep. Oh, jo, lapu abangke ilitum Karbi. Karbi atum lo ladak abang hedi la Parok Jangphong alang kejor dun. Lang mix tom lo di. Oh. Na pen lo lai van van ke nangtum ke la athe ke. Hidipi. Nangli ke nang sor lo? Hidipi asor. Baha Hidipi pen lapu-an lo ma. Oh. Arui vang lo bo nangli nai dundun ke. Konat ahithi lo nangli dundun ke ni? Sarihajan pen ladak hedi. Oh. Hidipi mare la chedo lo hedi. Hidipi mare chedo de. Alangli abang hedi Hidipi asor ho sale Sarihajan pen ladak Lahorijan along ahithi chot ho alang abang kedun hedi. Oh, itum Karbi atum akulat lo. Oh, to marli, non neli kedo ke hedi, labang ke Lahorijan ilitum Karbi Anglong gate alongsi dolo yo. Amat labang ke ilitum Karbi Anglong gate, amat hedi hala welcome to Karbi Anglong gate, Lahorijan along lo. Lapen lapu abang hedi, lapu abang ke pilo Nagaland, Nagaland a-gate lo labang ke. Amat ladak abang hedi dam la soroi do yo. La soroi la hedi labang ke border lo. Mane lapu abang ke Nagaland lo, amat lapu abang hedi Karbi Anglong lo yo. Mane hedi athai abang la mepik lo, lapu abang ke Nagaland, Nagaland a-gate lo. Lapen lapu abang ke Karbi Anglong gate lo yo, kelang itu ke gendu di pinel hai dulu. Ilitum Karbi Anglong lo labang ke Lahorijan lo de don marli. Dimapur kedai, hedi Nagaland kedai. Yo. Kelang meso si ilitum Karbi Anglong gate hedi. Anke lapu abang ke, dak pen ke ilitum Karbi Anglong lo. Lapen lapu abang yo ho. Visit again, thanks, kurvangthu lake di. Kelang meso si di don marli yo. Non itum dam ke lapu lo ho. Nelitum ke abang hem konglong lo yo. Non labang hedi Lahorijan ladak hithi abang ke Bhomkuru arni. Ladak pen hedi ilitum hala Karbi Anglong gate hedi helo elo ladak 500 meter si dolo ladak pen he. Sala mesen san ma. Oh, kola chingchoi thaui. La mesen nang na kola. Yo. Lahorijan ahithi lo lake. Dopik ladak ke hedi Dimapur pen tebok het mati. Choi pe ri hedi. Dak the war hope lo yo. Kelok side lo dak abang ke. Kelok side lo boko. Yo. Pu abang ke Dimapur kedam lathu lo. Ete bok helo ladak pen ilitum Karbi Anglong a-gate hedi. Pilo nam aphan kangso? Oh, ale, Harsun. Oh, Lahorijan hithi pen. Harsun, Harsun kelok. Mana lama ke? Oke. Phokep lo di. Nangli na asor lo? Hidipi asor di. Arui vang ta nangdundun ma nangli ladak ke? Arui vang lo di. Oh, Hidipi pen hedi ladak penang an ladak Lahorijan akurat along. Ahithi along hedi penang an Hidipi asor atum do. Hidipi pen helo ke helo ving lang he puvoiphit ami hedi. Ilitum Karbi atum ta ladak penang an ladak hedi pini chojor cholang ahin na chojor atum lahai atum hedi do ladak hedi. Pini Parok Jangphong alang ajus lapen pipini han parvo pipini lahai he. Yo, lapu along ta yo. Kangvai abang ong saso se. Oh, bang bang eh. Labang nopak pini lahai thai li. Ladak kado thulang bon ta. Hello, dak kom bubu. Pipi le ko dak ke. Lahai putola ke ya ho. Di. An an adore susui dak hai dia. Sok pharo hini sai di re. Pharo hini. Hai ta sok pharo hini sai di. 100 le long kolom de ko di. Pin. Sok pharo hini sai di lo dak ke. Itum ta hedi non abang long kupu mane isi hini, kechopon ipial hedi. La second hand achoi pe ri hedi. Do lahai ku pipi ne lahai sai di lo. Lahori an, chi ilitum Karbi Anglong lang mati di Lahori an ke. Ladak ke Bhomkuru arni. Monit dopik lapu ke Nagaland kedai lo mati di, Dimapur kedai ma he. Ma hem kongrong do. Yo. Oh, lapu-an si, hithi thelang bon jo pui bus si gari jam thip lo tovar. Pini kulat, pini hithi pen pen he. Si pura jam lo. Oh, puta do le. Choi pe ri thoi di ik si un-e le yo. Lahai atum ta hedi man, lahai atum ta manja ta vang vang lo lahai, choi pe ri kejor atum ta hedi. Yo, susi lo. Yo. Lahai abang hen-up, ilitum Karbi atum aphan lahai abang yo. Hen-up lo boko lake. Lo lake. Lahai abang hedi, lahai abang ke ilitum Karbi atum aphan lo yo. Yo, ilitum Karbi atum det lo lahai yo abang. Tinglo mo. Sudah namo. Sudah namo. Oke, itu mah. Kimi an lo bola, kimi an lo bo. Hala, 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 pu hala kethui kali ma. Kethui ni, kethui pu da. La kethui kali ma la, la ikchot he. Pu abang ke. Doke pini lahai lo. Ladak abang ke pini ke hithi arni mati di, ladak Lahorijan hithi arni lo, ladak ke Bhomkuru arni mati di. Amat la Dimapur kedam atovar akrong lo labang ke, amat ladak hithi pini amat, pumat traffic jam pik an jo don marli. Kedam hedi pumat angkrak masi ave yo traffic ke jam he jo. Yo. Neke ladak ke akulat ke la ali akungkung si mane kulat do thai mati di. Lahai auto abang hedi la aphu ke-et atum an abang he labang he Dimapur auto sai di lo. Lapen la aphu ke-ik atum an abang hedi. Lake itum Assam mate itum Karbi Anglong auto sai di lo lahai abang he. Yo la et joja lahai atum abang hedi, lahai atum abang he Dimapur, Nagaland auto lo. Lapen lahai ke-ik atum abang hedi, latum abang ke ilitum Assam hem konglong sai di lo lahai abang he. Yo.